Wel, Huw, desio fo, ti'n hapus wrth yma? Ond andros hapus, hanner cyntaf ni ddim wneud digon da eto, ond ar ôl ni cael ei fewn a siarad i'r bechgyn i pasio'r bêl, wneud dipyn bach mwy, yn ei lot gwell ac oedd y siarp yn well, yn ei mwy o pace i chwarae ni ac dod ti dweud, wneud digon da i ennill y gêm yma. Oedd hi'n gol sal i reid i ffwrdd oedd? Oedd andros gol sal, mae'n sgorio peniad o 12 claf, a dyn ni wedi gweithio ar hwnna hefyd, so o'n i'n lwcus ni dal yn y gêm ar ôl hanner cyntaf. Ond o'n ddim creu lot, ond o'n nhw'n well na tîm na ni. Ond ail hanner, da ni roi lot o pwysau dan nhw, gael y gol fi yna, wedyn cael un o ddau eraill hefyd. Ond sef dda gan Josh yn diwedd hefyd, ond tîm perfformiad gwych heddiw gyda nhw gyd. Ac, chdi dweud, athyn ni fewn ar ôl i hanner amser. Be nes ti newid hanner amser? Jyst i pasio bêl ma eto. Os maen nhw'n dysgu pasio bêl am 90 munud, bydd ni'n iawn, ond y Bala dod allan ac reit allan bocs, ond nhw'n gryfach na nhw, mwy cyflym na ni, ond ar ôl ni gael dipyn bach o mwy o siarp, ac ni'n gwybod bob tro, pan ddys ni gael ei tactical battle, bys ni'n ennill y gêm. Ac yn diweddar gyn nhw ddim plan B, ac o'n digon hawdd i ni ennill. Ac edrych ar y fainc o'n i, nes i ddod â dau chwaraewr da ar y fainc, ac gyda ni chwaraewr da ddim yn cael gem hefyd. Wyt ti'n hapus efo'r garfan wan, dwi'n siŵr, does? Ond hwn di'r gored ni wedi bod. Mae'n garfan da, does na neb yn cwyno ar y fainc. Maen nhw'n dod at y fi siarad pam dyn nhw ddim yn y tîm, ond does na neb yn cosi problemau yna. A dyna pam ti gael y team spirits, ti gael y hyder mae a ti wedi dod i clefydd fel Bala ac ennill. Dim ond Ceicon os ydi cyrra nhw yn y 12 gêm diwetha yma. Mae hwn yn ffit mawr i dod i fama i cyrra nhw hefyd. Mae bechni bod yn superb heddiw. Sa chdi'n dweud bod yr ail hanner na perfformio'r gorau ni tymor yma? Dyn ni wedi rhaid dda yn ebyn Flint, ond i ddod i lle fel yma, sy'n tîm sydd ddim yn colli yn aml i ennill y gêm. Falle gêm gyfartal, pobl yn meddwl ac a fi deud i ffeisian efo'r trwy, nath take the 1-1 rwan, ond o'n i dal rhaid i fi bach o pwysau yno, ac o'n i'n gwybod na ni'n mynd i gael un cyfle arall, ond o'n i'n gwybod bys nhw'n cael un hefyd, ond dwi'n meddwl dyn ni wedi amddiffyn y dda heddiw, a wedyn o'n i dangos o mosod ni, ar ei brads cosi lot o problemau iddyn nhw, gael y bêl i draed, a ni gael y bêl tu ôl i nhw efo Hayes, a fel mae'n neis i Hayes dod nôl a sgorio gen i hen glwb. A da ni wedi mynd 7 gem heb golchi ers gem Pen y Bont na, yr infamous gem Pen y Bont. Dwi'n siŵr bod, ydy hynna'n profi faint o galad mae'r tîm yn gweithio ar y gilydd a faint da ni wedi dod ymlaen yn y misoedd dweitha. So pan i fi siarad i bechgyn cyn y gêm, mae hwn i'r cefnogwyr, a wedyn ar ôl hanner cyntaf, a fi'n meddwl mawr, ddim deud amdano y cefnogwyr, ond dwi wedi bod yn fyw a dyn ni wedi cael lot o stick am be ni'n neud ac ni'n heiddi fo. So mae'r boys wedi tyfu fyny rwan a mae wedi gofio wneud eto, fel ti dweud, wedi dod yma ac ennill ar y teledu. So neis iawn i'n o gyd o, beth ti'n mynd o ddim yma, ond ni dal ati ysdi. A da ni wrth gwrs dal yn y ras am y 6 uchaf yn dydda. Ond mae'n llaw ni rwan. Os dyn ni'n ennill ar gemau i gorffen ffwrdd, dyn ni yna. So, roedd i dweud y bechgyn, paid o boeni o be mae pawb arall yn neud, just concentrate ar eich hunain. So, os dyn ennill y 2 gêm arall, dyn ni yna. So, gen i weld. Ac yn olaf, gen ti air sydyn i'r cofiami? Ynddo, dwi eisiau chi nôl, ond da iawn chi boi superb yn ebyn hein hefyd. Come on!